bongni phola santi manthung hwnwi bongni langtano tabuk khumbolnai. Bini IPPT ni General Secretary totha TTAADC ni kwtal chairman borom gwnang Jagadish Debbarma mohodoy. Vice President borom gwnang Amiya Kumar Debbarma chwngno yakarwi kwlang thangkha. Chini Ready? Just look at INPT, Tripura rajyoni sasok BJP, IPFT, birodhi Congress, birodhi CPM, jebhabe misil, meeting, sommelon khlai tongo, thik sebhabeno INPT bo khaisinai. Jar karone chwng tini mas kaisa continue, 17 tarik September, Ambassa Division Komolosora ni simi chwng chengmani, 18 tarik September Longtrai Valley ni Mall Town Hall, ekdom borok kupulung, social distancing narwgwi, aboni pore chwng Teliamura, Khumulwng, Takarjala, Udaipur, sara rajyo o chwng tabuk program naharwi, in the meantime, Khowai Purbo wngwi thangkha. Karon upai kwrwi ma khainai, chwng tini tamo nugwi tong, boni bagwi dakhoro bwskangni ADC chongbari miya khobor manmani BJP, IPFT jot sorkar tai 6 mas proshasok niyok khlaiwi extension khlainai. Chwng asamani 17 tarik November ni swkang vote ma khlaibai. Jodi tabuk hayungo mo COVID-19 corona phaiya khe ADC ni chairman CM kwtal 4-5 mas kaisa tongo. April masono vote wngnani kok. May mas ni 17 tarik mo ADC ni mayat ses, Hwnkhe ba May mas ni 17 tarik ni swkang jodi vote wngwi tongkhai June, July, August, September, October, 4-5 mas chairman CM wngwi thango. Wngya Rajyapal 6 mas ni bagwi khoroksa administrator chongwi tabuk chologwi tongo. 17 tarik November o khai paisinai, tei mas kaisa. 17 tarik November ni swkang tai vote wngnani kono subida kwrwi. Nirbachon khaina hwnkhe mo ADC nirbachon, village committee, panchayat, purosabha, nogor panchayat. Obo hwnkhe rajyoni nirbachon doptor khlaio. State Election Officer, Chief Electoral Officer hwnkhe appointed by Chief Election Commission of India. Hwnkhe oro swkangono Rajya Sarkar Nirbachon Doptor, State Election Commissioner chongkha. Tabukbo o borok bo tongkhuna. Jodi bo mas kaisa bising khaina hwnkhe nirbachon bwswk khainani duita category tongo. Puila hwnkhe aswk tarik nirbachon wngnai, kom pokhe 35 din theke 36 din swkang nirbachonni tarik ghosona ma khlaio. Boni pore second phase hwnkhe election notification, nirbachoni bigyapti jari. Je dino nirbachon bigyapti khaijaknai, o din thekeno nomination bo submit khaimannai. Nomination submit khaiwi minimum kompokkhe 25 theke 26 din rajniti dol rokno sujug mano, prochar ni bagwi, misil ni bagwi, meeting ni bagwi. Sutrang nai naimani tai time kwrwi kha. November ni 17 ni age tai vote wngya, chwng romwi nakha. December maso vote wngnai, chwng romwi nahakha. Karon ILPT agino sakha, tabukni ILPT swkangni TUGS mulik dabi dawa twiwi chobabo khlainai, choba khlaimani loge loge bo electoral process o bo thanai. Nirbachon prokriya o bo sharing khlainai. Omo chini philosophy. Kono kono dol tongo, sudu andolon khlainai, nirbachon process o thangya, electoral process o thangya, amtwi bo tongo. Hwnkhe chwng nai naimani, mo ILPT ADC election o, ADC nirbachon o thangyani kono karon se kwrwi. Bo thana bagwi chwng prostuti naharkha. Tini hwlaio ADC chongmarini kokchap panda. Chwng bwswk town hall sommelon khlailaikha, hisab kwrwi. Bwswk nokha meeting khlaikha, hisab kwrwi. Bwswk bazar sobha khlaikha, hisab kwrwi. 54 bosor romwi ei ILPT swkangni TUGS aswk kai antorik bhabe, aswk kai bwkha soi soi khe thaisa phano tatal kok sayawi chwng chini borokno sai phaimani, CPM khaibo wngliya, BJP khaibo wngliya, Congress khaibo wngliya, regional political party, ancholik dol sara kunu upai kwrwi hwnwi chwng sai phaimani 54 bosor swkang. Tabukbo 54 bosor swkangni kokno kok sawi chwng sommelon khlai ma tongkho. Tamoni bagwi? Chetona rwnani bagwi. Borokno sirinani bagwi, bujirinani bagwi. Tabukbo chwng nirbachon tamo chini borokno kaham khe bujiri maya kho. Nirbachonni kok borok tamo chongmani, chongmani, nwng chongdi. 2018 Bidhan Sabha nirbachon swkangbo chwng onek sarkha, Rabindra Debbarma, Ratish Tripura, Jobu Debbarma, Manob Debbarma, chwng Bijoy Rangkhol onek sakha. BJP, IPFT, IPFT no bad rwkha. Mo BJP, Bharatborshoni CPM, Congress, onnanno dolni sai teibo dangerous. BJP no kuno mote somorthon ta khaidi hwnwi chwng sarkha, chini kok kebo khnaya. Tini 5 bosor opekha khainani raji wngliya. Khwnano sorkar khiklai mankha, Tripura ni borok khusi wngo. Chini thani khobor tongo. Mukhyamantri ni logi song sorkar ni quarter yakarwi Ramnagar 4 number o bara thangna bagwi nok nai tongo. Mukhyamantri ni logi song Delhi o thangwi dorbar khai tongwi. BJP ni bikhubdho MLA rok mukhyamantri swlai di hwnwi tabuk Delhi o borok obosthan khlai tongo. Tamni karon mo sorboi mane bertho. Mo jora o tini phaidi IPFT 30 bosor IPFT tamo porikolpona khaikha. Do, Tipraland dabi onek kothin. Bongni president o sao salsa Bharat borsho o 30 ta songothon, Vidarbha rajyo, Kamtapuri rajyo, Bodoland rajyo, tarpore nini yango Vidarbha, Uttar Pradesh no charta khainani kwbangma amtwi khe sara Bharatborsho o 30 ta kwtal rajyo khainani bagwi andolon khai tongo. Bo kaisa National Federation of New State Formation ni kaisa committee khajak. Bujikha. Tabuk borok sao mo dabi onek kothin. Tamo bagwi tabuk sama onek borok sao, IPFT ni kormi rok sao, neta rok sao, chini MLA rok, chini montri rok chup, Bidhan Sabha kok thaisa phano saya, tamo bagwi saya. Takhuk rok kok sai maya. Sunil Deodhar, Ram Madhav, Himanta Biswa Sarma, Biplab Deb, Bidhan Sabha nirbachon ni swkang jokhon Tripura ni BJP Pradesh Sabhapati tongphuru, Guwahati o borok jokhon achuk laiphuru, aphuru no chukti khaijak. Tipraland dabi ma yakarnai, erpore chwng BJP norok bai jut thanai. Norok Tipraland dabi yakarya khai, chwng BJP norok bai jut wngya. INPT bai chwng 2017 ni September masono Delhi o chwng kok wng pailaikha. More power, Constitution amendment khlaiwi, Songbidhan songsodhon khlaiwi, ADC o teibo khomota rwjaknai, bundi khomota, college tangmani khomota, ADC elakani jotto ration shop dealer appointment khainani khomota, ADC elakao chuak dukan khuluknani khomota, ADC ni yaphao emonki jaga kiphilwi rwnani khomota porjonto rwnani gosijak. Tini norok jodi mo dabino yakai yakai norok bai chwng jut wngya. Jei matro sajakha BJP rok bai, thik ache, chwng nirbachon jora chini basic demand, one point demand Tipraland no chwng apatoto chwng saul khaiya tongranai. Tobe norok BJP bo chini kok ma khwnanai. Chwng Tipraland dabi bondo khlaigranai, CPM no harinani ek number, 25 bosoro Tiprasa elakao kunu unnoyon wngliya, chwng khomotao phaiwi unnoyon khainani agenda wngnai, 25 bosoro kwbangma chakri manthai, chwng BJP IPFT jut sorkar khaima khakai chakri rijaknai, obo chini agenda wngnai, tobe norokbo chini kok thaisa mananai. Tamo kok IPFT bade BJP Tripura rajyo o kunu ancholik dol bai jut thang manglak. 18 Bidhan Sabha nirbachon ni swkang January maso jokhon Guwahati o meeting wnglaio, ei jagao no Tipraland dabi kwbai thangkha. Mukhyamantri swmai tangmani pore Biplab Deb sangbadik ni bwskango, IPFT ni president NC Debbarma no bwskango achuk rwui jokhon sangbadik sommelon khlaio, Tipraland tabukni simi aap se Tipraland bond, Tripura unnoyonni bagwi chwng samung khlainai, NC Debbarma kok thaisa saya chup khe achuk tongo, joto Tripura borok nugo, tabuk sudu bauta. Mo jorao chwng achugwi tongmaliya, tabukbo chini bwskango kwbangma samung bwtang tongkho. samung bwtangno chwng sofol khaina hwnwi takhukrok agugwi tongo. Nirbachono ADC chongbario chwng kha khaio Tripura hasteni borok 30 mas mo sorkarno bichar khlaiwi. IPFT tabuk sangbadik sommelono uram uram o kok sao, chini dabi Tipraland tongphano 125 tomo Songbidan songsodhon khlaiwi ADC ni yaphao odik khomota rwnabo, obo bo tabuk chini agenda wngkha. Kokborokno Bharatni Songbidanni ostom toposilo include khainani, obo bo chini agenda wngkha hwnwi je samani mo kok tamoni bagwi? Abo tei aswk kok ghonta ghonta aswk kok sawi takhukrok sanani kokya. Jotono bujijak, mono twi chwng bwskang chongbario thangnai, bwskang chongbario thangnani bagwi simi ya. Chwng INPT andolonno teibo kwrak khainani bagwi. Chini andolonno Tiprasani sartho rokha khaijaknai jak, amtwi agenda chwng tubuwi mo kokbo saka chini netritto je andolon kwrak khainani bagwi INPT simi ya, oro chini bubagra bo chwng agreement khaiwi andolon kwrak khailainai ebong TPF kaisa organization, jodio mo TPF 6 bosor romwi, 6 bosor swkang mo TPF Tripura hasteo achaio, chini bukhuk Patal Konyani. Boto 6 bosor romwi vote boycott, 6 bosor romwi sudu andolon, eke chwng hwlaikha sanlaimani, nailaimani, muchunglaimani chini jehetu thansa, chwng thansa khe movement khlainai, ebong step by step chwng chini bukhuk Patalno INPT ni pokhe wngwi bubagra bo onek kichu bortoman, bobishyot, otit ni kokno sawi chwng buji rikha je apatoto andolon ni bagwi chwng agreement ni phano niyano chini bukhuk Patal bo bubagra no saharkha. Vote boycott khai simi andolon khai tongwi wngya. Norok vote bachakhai, norokno bo full support khainai, emonki ani motha bo nirbachono share khai mano. Orthat twrwk twrwk INPT ni lamao no takhukrok himwi phai tongo. Jai hok, onek kok chini netritto rok sakha, ang aswk kok kolok saliya tabuk. Kok phaini sawi ani kokno mwthak rwnai. Idaning chini onek somosya tongmani porebo jotono alochona khlaikha. 2019 o Tripura University, Central University o MA third semester Political Science ni kaisa syllabus, o syllabus o Poschim Bongoni khoroksa writer J.D. Mondol bini chapter habri rikha, bini lekha habri rikha. O lekha tamo 550 bosor swkang mo Tripura rajyo o khoroksa wanjwi raja tongmani. Obono twi puila TSF ni mokolo kwlaikha. I welcome to TSF. TSF ni mokolo kwlaimani bagwi prothom TSF rok Vice Chancellor bai malaikha. Distance Education ni Director Gautam Chakma bai malaikha. Registrar chini K.B. Jamatia, bo bai malaikha, alap alochona khailai, TSF ni kaida twi borok movement khlailai, already khlai tongkha. INPT ni khunju o sokaikha, ao chwng nailaikha, correction khaikha, boini bumung tamo, tarpore sabo swinai, chwng correction khai nailaikha, Administration and Politics in Tripura, MA Pol Science, third semester o kubui naimani 10-12 line swijak J.D. Mondol ni mo lekha 550 bosor swkang Tripura o puila wanjwi se raja khaio. Orthat bo sana naimani Oro puila Tiprasa phaimani swkang wanjwi rok se dokhol khai tongmani. Tiprasa no khai saka Myanmar ni phaikha, Burma ni phaikha, refugee wngwi borok no chwng punorbason rwui borok Tripura o tongkha, borok tabuk Tripura no bongni ha hwnwi dabi khaina nai tongo, dabi khai tongo. Haikhe sa naimani wngkha ble chwng bono chorcha khlaiwi ebong obo 10 tarikh o puila chwng Sikla Motha IYF ni twi andolon khlai rwkha. The token movement. Dukmali hati o 10 tarikh o chwng JD Mondol ni check up rwui bono oro kasto khlaikha. Orthat chwng aswk kha rwlaikha, aswk chwng jorikha. Bono chwng check up rwui JD Mondol hwnwi swiwi JD Mondol ni chwng oro tamni bono simrango twlangwi bono kasto khlai rwkha. Obo thangmani swkang ang 10 tarikh o bo sakha, puila telephone o kok sakha chini director Gautam Chakma bai, Gautam babu, authentic khobor nini thani mannai, nwng jehetu director Distance Education Tripura University ni, nwng ano kisa sadi, kubui da JD Mondol khoroksa lekhok Poschim Bongo ni bini lekha chini Tripura University o Tiprasa rokno, Tripura ni borok rokno itihas no bikrito khainani bagwi, itihas no dongso khainani bagwi je kaisa chapter tongmani obo thik da? Ao. Obo to JD Mondol swikha, tobe obono JD Mondol ni lekhano khoroktham borok lekhok, jemon Niru Sud, tei kaisa wngkha Pradip Kumar, tei khoroksa bwrwi wngkha Ruma Bhattacharya. Bongni alap alochonani bisingtwi obono chapter o dakha. Ang bono o dino swngkha telephone o. IMT ni General Secretary hisabe daityo nawi. Acha, Gautam babu, JD Mondol 550 bosor swkang oro khoroksa Hindu Bangali raja tongo hwnwi chini Tripura ni MA Pol Science jara porinai borokno phwrwngna naimani, bo wanjwi oro raja tongmani bo ullekh da khaikha, ehe mention khlaiya. Chwng bono telephone o kisa kok kora kori sama bai, bo onek kirijakha, andolon khaya nangano, chwng nichoi oro Tripura University joto top top jara proshasono tongnai, Vice Chancellor, Registrar, ebong kwbangma chini oro je ang director, obo alap alochona khlailaiwi chwng bono uansugwi tongo hwnwi sakha. Chwng andolon khlaiya, erpore chwng achuk tongliya, TSF no chwng kok rwkha, chwng Rajyopal ni thani thanai, chwng Rajyopal ni thani o swkango 15 tarik October President Vijay Rangkhol ni netritwo bai Rajyopal ni thani ekta somoyo thangwi chwng memorandum rwkha. Memorandum o chini charta dabi, kaisa dabi wngkha chongbari, ADC ni chongbari somoi moto ma khainai. Dui number dabi wngkha je Rajya Sarkar self permission rwmani, obono protyahar ma khainai. Tin number, JD Mondol oporadi, bono sasti ma rwnai, chapter ni bad khai ma rwnai, o lekhano. Char number wngkha kaisa salaikha, corona rog manjagwi thwinai poribarno 10 lokho rang rwna kok Tripura Sarkar ghoshona khaimani, obo dakti dakti khe member rokno nwng mane thwinaini poribarno rang 10 lokho yapharwi rwdi. Joto alochona khaimani pore Rajyopal nije, bo nije bo 36 dolni, 36 dol tabuk bo sano Bharatborsho o, 36 dol is a tribal state. 36 dol upojati rajyo hwnwi tabuk bo sajak tongo. Bo bo sao ano amtwi somosya tongo. 36 dolo kwbangma amtwi scheduled tribes rok bwsa khaina bagwi, buphani tek rin khaina bagwi jaga phal maya, non tribal rokno DM no permission sano, DM permission rwo, chini oro se ekei niyom. Kaje obo ain si tongo, jaga phalwi manya. Obo uram uram Tripura Sarkar, Rajya Sarkar songsodhon khlaiwi tabuk IPFT BJP jot sarkar land revenue, land, mane land reform, land revenue, obono reform khlaiwi jeta amendment khaiwi tabuk khaina naimani, obono khaina naikhana. Permission rwkhai, permission makhai jaga phalmano. Chini kok rwkhai, beaini jaga kiphilwi ma rwnai hinwi chwng andolon khaiwi kwbangma beaini jaga kiphilwi rwkha. Mo permission no bondo ma khainai, jug jug romwi no bondo ma khainai. Obo rajya sarkarni samung chwng chajakya wngwi Rajyapal no sakha, Rajyapal rajya sarkar bai jogajog khaiwi, alap alochona khaiwi, bo kaisa step nanai, podokhep nanai, amo kaisa thangkha. Sob theke tongthokmani kok wngkha, chini ILPT ni deputation ni pore no, deputation choli phuru Rajyapal bini ADC no lung naharkha. Lung naharwi sao tini 15 tarik, khwna 16 tarik, Tripura University ni Vice Chancellor no Raj Bhavan o nungdi. Thik loge loge no ADC telephone khaiwi Tripura University ni Vice Chancellor no khobor rwkha. Khobor rwwi chwng tini miya no khobor mankha, miya 16 tarik Tripura University ni Vice Chancellor bo phaikha, Rajyapal ni oro phaiwi, Rajyapal bai 30 minute moto kok salaikhana, ebong chwng oro je jukti phunukmani, mo jukti no sakha bo. Chini Mohamanyo Rajyapal, bahai khe 550 bosor swkang Tripura o bo wanjwi raja tongna ba? Rajmalani hisab onujai 184 jon raja. Mo 184 jon raja jodi 3 bosor khai rajotto chalu khai, raj sason chalu khai, 3 bosor khai chalu khai khe 552 bosor kao. Mo 184 jon raja jodi 5 bosor, 5 bosor khai raja khaina jagai 920 bosor. O Tripura o Tiprasa rok raja khaimani kok. 10 bosor khai romkha khai 1840 bosor swkang. O Tripura o Tiprasa si raja. Prithibi saka o Chin rastro puila dynasty history, the second, ditiyo wngkha Tripura. Tripura ni dynasty, Tripura ni raja no, Tripura ni rajsason, prithibi ni kono rastro khlaiya kwrwi. Obo nichchoy bul wngwi obo kakhana. Obono obilombe achugwi mo chapter ni bad khaidi, mo syllabus ni bad khaidi, mo syllabus porikhai Tripura ni wanjwi Tiprasa, jara political science, rashtra bigyan, maximum rashtra bigyan poriwi, political science poriwi, MA pass khaiwi, kwbangma degree nawi Bharat borsho o rajniti khainai kwbang. Borok phaiwi Tripura o Bharat o bibranti khainai, borok pahari Bangali danga phrang mano, obilombe nwng bono kaham khe action khaidi, action nadi hinjakma bai. Miyano Vice Chancellor Mohamanyo Rajyapal no sakha bo, chwng Tripura University siddhanto naharkha, mo chapter no tai pori rwliya, bad khai rwnai. Loge loge Rajyapal ni ADC, ILPT ni President Bijoy Kumar Rangkhol no telephone khai sahoro, chini da Bijoy, Ambassa thang tongo, ano puila phuno manliya. Erpore Animesh no khaikha bono bo maya, chini phayung Robi no bo khaikha bono bo maya, ano mamani pore hwnkhe chini ADS da Chitrendra no sahorkha je hai hai obostha. Mo tongo tini phoro khairdi, tini Tripura rajyoni Ingreji potrika Colors Tripura, o North East Colors, Ingreji potrika first heading o saka, Tripura University oboni bagwi marjona ma sankha, obo batil khai rwnai.